Күні кеше халықтың сүйіктісі, музыкант Батырхан Шүкеновті еске алу кеші өтті. Әншінің туғанына 55 жыл толуына арналған үлкен шараға отандық өнерпаздардан бөлек Ресейден, Өзбекстан мен Тәжікстаннан келген әртістер қатысты. Әсіресе Севара Назархан Батырдың сүйікті әндерін шырқап, өзінің керемет даусымен дүйім жұртты таң қалдырды. Ал Мэтт Сатова болса, тыңдармандардың жүрегін тебірентерлік бірнеше композициядан тұратын попурри орындады. Кеш өте әсерлі өтті. Көрермендер сахнаға шыққан әртістерді жылы қабылдап, сүйікті әндерін көзіне жас алып тыңдады.